pengen bikin perasan jeruk ya kan. Sebenarnya sih kalau misalnya kata ibu aku, sebaiknya kulitnya ini dikupas. Jadi nanti kita bisa minum semuanya sekalian dengan bulir-bulir jeruknya ya kan. Tapi ini tuh sudah terlanjur diiris seperti ini guys. Jadi kita lanjutkan aja untuk diiris ya kan. Yang penting tuh kita diminum. Entahlah ya, ini tuh aku belum pernah baca juga ya kan, sumber ilmunya dari mana, tapi insya Allah itu manjur banget sih menurut aku, apalagi di saat lagi batuk-batuk seksi seperti ini. Jadi langsung aja ya guys, ini sendoknya bersih ya, kita peras seperti gini ya kan, kemudian kita campurkan kecap. Kalau misalnya kata ibu aku sih bisa dicoba dengan kecap ya kan, atau dengan garam. Langsung kita nikmati. Bismillah. Tombo teko loro lungo. Barakallahu fikum. Selamat pagi. Langsung kita cobain. Bismillah. Bismillah. Semangat sehat.